Ta laat pa kushiná. I si mi bestel for di Gloria Eats? Djis subi gloriaeats dot away, hasi bo bestelling, pasa nos pick-up station i risibí bo kuminda fresku! Nunca no ta sa servicio ta asina lihé. Gloria Eats dot away, hasiendo bo bida mas fácil! Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaranson 6 di september. Ami ta Ivo Yanes, nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, poco poco ta mirando e desaroyonan nobo den e Correctie Instituut Aruba, esta kia. Centro di Motivacion ta un di e partinan cu ta completamente renoba. Ademas, e simposio di Fundacion Alzheimer Aruba lo enfatisa riba e condicion yama Sindrome di Atardecer, pa asina ta mas atento con pa enfrenta e situacion fastioso ora un persona ta wandro rond y eventualmente perde. Tambe, Quota Aruba anuncia e siman di concientisacion di cuido di oido pa corda comunidad riba e importancia di check e oidonan. Ademas, e escenario di Casa di Cultura ta cla pa presenta un obra di Henrik Ibsen, traduci na papiamento yama Spirito, dirigi pa un director internacional y cu un elenco di actornan di nivel y local. Y den internacional, calor extremo ta sigui na Arizona y autoridadnan ta preocupa cu mas persona lo fayece pa motibo di e clima cayente. Nos ta kuminsá mesora ku e promé informe. Ayera Minister di Hustisia Rocco Chong a reuní ku e ekipo di maneho di kia, kaminda a wak e diferente renobashonnan ku ta tumando lugar na Sentro di Motivashon. Dentro di poko e sèlnan aki lo bai wòrdu usá pa asina por kuminsá ku mas renobashon. Di e forma aki ta krea alrededor di 20 kupo di detenshon adishonal na kia a korto plaso. Minister Rocco Chong ta elaborá mas riba e Sentro di Motivashon. Ayera nos a bishita e Instituto Correccional di Aruba caminda nos a haña un rondleiding di e management team actual mirando cu tin diferente renobacionnan a tuma luga. E centro di motivacion a wordo renoba y tin plan awor aki pa e parti aki bay wordo usa bek. Consecuentemente tin otro renobacionnan tambe lo bay tuma luga paden di kia pa di e forma ey A corto plazo nos crea 20 cupo extra di cel caminda nos por percura pa cera hende mirando e scarsedad di capacidad di detencion cu tin actualmente. Banda di esey tambe hunto cu e team di maneho nos a elabora amplio riba e proceso y e proyecto pa yega na un instituto correccional nobo. Ta asina cu dos siman pasa caba nos a entrega full e dossier aki na Hulanda y awor ki nos ta en espera di un contesta di Hulanda pa nos por inicia e proceso di huntu wak kon nos ta bai logra na finansiamentu pa ku esaki a largo plaso. Pa di e forma ei e proseso aki por wòrdu inisiá tambe mirando ku ta bai ta un proseso ku ta bai dura basta largu. Mi ta sumamente satisfecho tambe di wak e avansenan pa loke ta trata e kuido básiko forensiko. Manera ta konosí, tin diferente palabrashonnan bilateral ku Hulanda a wòrdu hasí riba e temátika aki, pero tambe den kuadro di e Justitieel Vierpartijenoverleg, e kuido forensiko ku nos mester brinda na detenido, na hóbennan, mas i mas ta importante. Esaki ta wòrdu tresí padilanti tambe den rapòrtnan manera e rapòrt di CPT. I pa e motibu ei nos tin palabrashonnan hasí ku a base di un proyekto piloto nos ta bai pèrkurá pa brinda e Kuido aki awor aki na un manera duradero tambe na tur esnan ku tin mester di esaki. Awor aki e renobashonnan a keda kla, muy en partikular tambe tur e diferente ruimtesnan na unda e ekspertonan, e profeshonalnan lo mester bai brinda e kuido aki tambe ta kla i awor aki preparashonnan ta ongoing pa en ieder geval na komienso di binti 24 e proyekto aki por inisiá i pa di e forma ei tambe no solamente ta Duna atencion na e parti infrastructural, na e parti di personal, mirando cu e reorganisatie a keda cla, pero awor aki tambe nos ta bay enfoca hopi riba e parti di cuido cu como pais nos mester brinda na esnan cu ta cay cera pa di e forma ey duna contenido real na e parti di resocialisacion y reintegracion. Minister Glenbert Croes ta encarga cu e cartera di energia pa cual e companianan di utilidad ta cay bou di su maneho. Algun tempo atras a firma un acuerdo pa cu Eagle LNG pa cual e mandatario ta duna di conoce te na e momentonan aki cu con ta bayendo cu e plan di Eagle LNG aki na Aruba. Eagle LNG ta den full compliance cu suministra tur informacion na tur e departamentonan, sea ta p'e aanlegvergunning di DOW of e graafwerkvergunning of cu ta pa e precario na na dip, e aanlegvergunning tambe, na DNM e compliance cu tur loke ta e guidelinesnan environmental, nan ta nan ta nan a suministra tur tur informacion. Obviamente tambe suministra tur informacion na DWZ pa ora yega asina asina leu cu e temanan di hindervergunning. Y tambe, hopi importante, e hecho cu nan mester a mester a haya aprobacion di Ministerio di Defensa di Hulanda pa loke ta trata e cooperacion pa pasa e e tubonan cerca of ta bou, con tecnicamente lo worde splica, esey nan lo haci cu e base Di Marinierskazerne na Sabaneta tambe nan haya e aprobacion pa pa e tema di e pipelinesnan y nos ta contento cu esey pasobra asina nos por bay avansa. Y ora cu mi ta tende comentarionan corecto, osea mi ta mi ta mi ta realisa cu tin hendenan cu ta bira skeptico cu cosnan por ta tardando hopi, ami lo duna e splicacion aki. Ta prome biaha cu un proyecto di e indole aki ta wordo realisa na Aruba, por lo cual mi ta comprende cu tur hende kisas mester tuma un un tiki mas tempo pa procesa, evalua, sigura cu e proyecto aki por wordo implementa di un forma exitoso, safe, y esey pa nos ta sumamente importante. No cabe duda pa Gobierno di Aruba, pa pais Aruba, introduccion di e proyecto di Eagle LNG pa suministrá LNG na gas natural na web pa nos por laga e dependencia di heavy fuel oil cu lo yuda nos enormemente den stabilisa prijs di awa y coriente, reduci prijs di awa y coriente, no manera a sali publica cu prijs di awa y coriente te cu binti cincuenta lo no por baha, no ta corecto. Introduccion di e proyectonan di Eagle LNG lo yuda nos. Inmediatamente nos ta sigui manera bos por a tuma nota tin un tender tumando lugar pa loke ta trata e supply di heavy fuel oil pa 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 FEMSA, pa FEMSA suministr'é na web pa su consumo y produccion di di awa y coriente. Nos ta purbando haciendo tur esfuerzo, esfuerzonan cu Petroecuador ainda ta sigan siguiendo apesar cu bos ta tambe ta weten noticianan cu situacionnan Ta complica ya banda, pero nos ta keda comprometi na sigura cu nos pueblo lo por haya un tarifa di awa y coriente cu ta cu nos cartera por carga. Presidente di Parlamento di Aruba, Edgar Vrolijk, ta toca e tema di raft. Su persona ta splica cu recientemente ripara cu algun parlamentario y gremionan a entrega carta na gobernador pidiendo pa acepta un raft. E argumento pa ku esaki ta ku lo skapa un suma di plaka pa aña. Señor Vrolijk ta splika ku esaki no ta korekto. Señor Vrolijk ta amplia. So mundialmente nos tur ta papia di un rekuperashon di suen pandemia, pero Reino Hulandes ku tin hopi wowo riba dje ta keda oprimí e partner un partner chikitu den Reino ku ta den nesesidat finansiero i ta abusá di dje. Okemente esei ta lokual ta mi pensamentu, pero atrobe mi ta bisa un de hustifikashon ta bin di tres pa dos kinan. E Nos por sigui papia riba dje pasobra mas skucha tambe pasobra e ta bin bek riba e e e supervision finansiero aki e raf. Mas skucha gremio, mas wak karta di gremio, mas skucha dos parlamentario ta entrega karta na gobernador i unda ta pidi pa nos asepta un raft ku lo spar entre 30 miyon florin. Mi no sa di unda a saka e berekening aki mes. So ora ku mi a puntra na esnan di finansa nan ta papia ke ta kore rond di 20 miyon florin ku eigenlijk i i I m'a skucha hopi argumento ku ora ku skapa e plaka aki e ta bai na invershon. Wèl, nos ta korektamente inkorekto. Dikon mi ta bisa korektamente inkorekto? Pasobra nan niun, ni gremio, ni e dos parlamentarionan aki òf di mala fe nan ta hasié òf nan no ta komprendé lei, anto un ta profèsor. Den e lei di raf ta pará bon kla ku tur plaka ku skapa na interes abou ta bai pa paga kua debe? E plaka hulandes. En ta papia di nos debe internashonal, en ta paga di nos debe di PPP, e plaka ku nos debe Hulanda. Kiko lo hasi? ku den ménos aña nos lo pa kaba di paga e debe di Hulanda. Si nos ta di paga 20 aña, kisas nos lo kab'é den 15 aña. Pasobra e lei di RAft no ta traha pa nos leinan internashonal, e ta traha pa lei di Reino aki ta traha pa plaka ku nos debe Hulanda. Dus ke men peña saka kabes, ni kiko bo hasi ku bo skapa e plaka ei ta bai direktamente pa paga Hulanda. Atrobe e debe mas chikito ku nos tin. Pues e no ta yuda nos na nada, pasobra e plaka ei nos no por invertié. I ta netamente esei nos a pidi nos Minister President, nos a urgié pa sigui diskutí riba e punto aki, unda ku den dado kaso nos no sa unda nos ta end up ainda, pero ami ta kere ku e plakanan aki mester bai pa invershon. Mitá, 60%, kon bo ke yam'é, mester bai pa invershon, pasobra si bo no invertí den bo pais, bo pais ta kibra. I e mesun gremionan ku ta grita awendia, ban tuma e raf, ta lubidá ku si nos mester kibra nos pais, nos poder di kompra tambe ta kibra i ta reflehá riba nan mes bèk. Parlamentario Hendrik Tevreden ta menshoná tambe ku algun gremionan ta konsehá pa firma pa e raft i esaki Tevreden no ta di akuerdo ku e pensamentu aki. Den prensa gremionan ta bisa pais Aruba tin cu bay y firma pa e raft pasobra esey ta e mihor opcion cu nan tin. Mi ta den total desacuerdo cu e pensamento ey y mas ainda mi ke reta gremionan foral e hotelnan cu ta e promenan cu a cera porta riba mama y tatanan di famia esnan cu ta gana alrededor di 70% di entrada di turismo directamente. A nan ku ta e promé ku a manda mama i tatanan di famia kas. Dikon bosnan no ta yega na un mihó kontribushon pa ku e kaha di gobièrnu? Dikon bosnan no ta sinta na mesa ku gobièrnu i mustra kon bosnan por kontribuí pa yuda paga e debe akinan? Pasobra netamente e gran parti di 916 miyon a bai pa paga bosnan trahadornan ku bosnan a sera porta riba nan i bosnan a manda nan kas i bisa nan bai gobièrnu buska sosten. Gobierno a haci esey tambe, a pone un suma di placa riba mesa pa cada tata di famia, cada mama di famia, nan por a wanta nan cabeza riba awa, e no tabata hopi, pero e tabata suficiente pa nan por a pasa e temporada aki di covid y asina tambe por a pone cuminda riba mesa di nan famia. Den nos sekshon di suseso awe mainta un kandela a surgi den un kurá di kas, pero ta un adikto ambulante a sende esaki na Dakota. Nos reportero di suseso, Wilfred van der Biezen tin e detayenan. Awe djarason mainta unidat di brandweer i tambe polis ta keda dirigí pa un kas situá den e área di Rondweg, pa motibu ku un di e kasnan di pueblo na Dakota tin un kandela. Na yegada di brandweer a konstatá ku ta un kandela grandi den kurá di kas. Mesora bomberonan a drenta den akshon i a logra paga esaki. E agentenan polisial a tuma dato for di e habitantenan i a konstatá ku ta trata di un adikto ambulante ku a purba pega sushi na kandela. E agentenan a haña un deskripshon di e persona i despues a kuminsá ku un búskeda pero no a enkontrá ku e adikto ambulante. Wilfred van der Biesen, Tele Noticia. Y ora nos bolbe televidente e simposio Cuido cu Dignidad lo enfoca riba tur tipo di cuido y servicionan pa nos adultonan mayor. Ademas, Via Moon Technical College, un opcion nobo pa studiantenan cu kier sigui un estudio avansa mas cerca di cas. Nos ta bek aki rato. Sinti e libertad di pick and choose. Servicionan di cas cu Setar. Internet, telefon y television combina loke bo mester. Setar, e compania cu ta duna bo un experiencia completo. Esaki tabata Telearuba su rol durante 60 aña. Nos ta crea. Nos ta sugeri. Nos ta transmití. Nos ta produsí. Nos ta desaroyá. Nos ta kontribuí. Nos ta konsientisá. Nos ta informá. Nos ta entretené. I nos ta eduká. E evento di benta di auto mas grandi di Aruba t'ey bek! Mega! The Return! Aruba Bank su representantenan di benta conhuntamente cu tur car y motorcycle dealer di Aruba lo t'ey presente pa atende bo na e mega evento djasabra dos di september binti bintitres di seis or di atardi pa nuebe or di anochi na sucursal di Aruba Bank na Camacuri. Mega ta ofrece bo beneficionan manera interes atractivo entre sinku pa 5.25%, Cumpra awor e opcion pa cuminsa paga na mart 2024, cero down payment, termino di pago cu por bay te cu shete aña y hopi mas. Ademas, cliente cu aplica durante Mega ta participa pa gana 10,000 of 5,000 florin di descuento ariba nan auto nobo. Pa mas informacion bishita www.arubabank.com slash mega 2023. Aruba Bank's Mega Car Sale Event, The Return. Interes efectivo ta varia entre 5.12 cu 5.38%. Mi nomber ta Giovanni Kock, director di Telearuba. Bo feedback ta importante pa nos. Conecta cu nos ariba nos pagina social, duna nos bo comentario y kico mas nos por haci pa sirbi bo mihor. Den e parti di salud durante conferencia di prensa, Fundacion Alzheimer Aruba a informa cu en conexion cu nan binti aña di aniversario, como tambe Luna di Alzheimer, a organisa un simposio cu lo tuma lugar 23 di september bao e nomber Cuido cu Dignidad. Minister di Adulto Mayor, Ursell Arends a comenta cu e bienestar di nos adultonan mayor ta un responsabilidad di nos tur. Ademas, Melva Cruz Yanes di e fundashon a indiká ku e meta ta pa nos adultonan mayor por tin un kuido ku dignidat. Stichting Alzheimer ta bai ta organisando un simposio ku e tema di Kuido ku Dignidat ku ta tuma lugar dia 23 di sèptèmber binidero. Mi ta kere 20 aña di eksistensia ta momento spesial pa para keto tambe riba esaki. Stichting Alzheimer dos dékada pasá a tuma e inisiativa pa atendé ku e nesesidat aki ku ta ankra tambe e derecho di eksistensia di e stichting den nos komunidat. Nan kompromiso pa trese konsientisashon riba e tópiko aki tan importante, mi ta kere ta proveé sosten tambe n'e individuonan i tambe e famianan ku ta sufri di e di Alzheimer. I mi ta kere esaki tambe e stichting a logra kibra e tabú tambe di e tema aki ku ta reina den nos komunidat ya pa añasnan kaba. Paso kuido di esun ku ta sufri di e malesa, pero tambe bienestar di nos adultonan mayor ta un responsabilidat kompartí, ta un responsabilidat di nos tur. E tema prinsipal di henter e selebrashon aki, di e aña aki, tur aña nos tin nos lema, e lema di e aña aki ta ku tur hende ku ta padesé di un òf otro disfunshonamentu, kondishon neurokognitivo di tipo Alzheimer òf otronan, ta un hende. Tur di nan ta un hende. I esei tambe ta enserá ku nos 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 fundashon ta pará, Fundashon Alzheimer Aruba ta pará pa esei. Kuido ku dignidat, esei ta nos meta. E aña aki nos lo enfatisá hopi ariba e síndrome di atardeser, ku nan ta yama e orinan sundowning. Paso pakiko? nos a pone esei pasobra tin muchu hende fo'i diesnuebe ochenta e parti aki a wòrdu konosí na na mundu henter tokante di e problema ku ta eksistí ku hendenan ta wandru kana bai i pèrdè. E tickets ta limita, nos e ta tuma lugar na Holiday Inn, ta solamente shen tickets nos ta bende, pero nos ta spera cu lo bay ta un sold out. Segun e American Cancer Society, aña aki mas di 288 mil hende hòmber lo wòrdu diagnostiká ku kanser di prostat na Merka, komo tambe e lo ta e kousante di 35 mil morto. Pero ora e malesa aki wòrdu detektá trempan, e chèns di sobrevibí ta uno haltu. En konekshon ku e luna di konsientisashon di kanser di prostat, Fabiola Angela Hernandez lo splika nos mas tokante e señalnan i ki ora pa bai tèst. Tur esaki den nos segmento di salud. E ta wordo yamá e asesino silensioso. Kanser di prostat por krese hopi slow durante añanan, promé ku e wordo deskubrí. In general, most men will have no symptoms at all when they first are diagnosed with prostate cancer. Dòkter William Stahut di e American Cancer Society a komentá ku lo por tin diferente indikashonnan ku lo mustra e relashon ku prostat. It's actually more common as you become older, it's more common in blacks than whites, and it's more common if you have a family history or certain genetic mutations. Kanser di prostat ta wòrdu detektá atraves di un simpel tèst di sanger i por wòrdu konfirmá ku un MRI, ultrasound òf un biopsia. Esnan ku un riesgo normal ta rekomendabel pa hasi un chèkòp ora tin sinkuenta aña di edat. Hòmbernan ku ta den grupo di riesgo haltu mester kuminsá hasi un chèkòp ora ku nan tin 45 aña di edat. I esnan den e grupo di riesgo haltu i ku un historia di malesa di kanser den e famia mester kuminsá chèk durante nan 40 aña di edat. If you find prostate cancer early, it can either be treated effectively where it doesn't come back, or oftentimes we actually can watch it for years and years without treatment and then only intervene uh, when the cancer shows sign that it's becoming more aggressive or starting to grow. Mi ta Fabiola Angela Hernandez pa Noticia. Durante e reunion publico di Presupuesto Supletorio 2023, fraccion di avp a presenta un mocion pa cu e situacion di Saba. Parlamentario di e fraccion berde, señora Mervin Wyatt-Ras a comenta cu esaki ta den un intento pa sali na defensa di e ciudadano comun y specificamente di un grupo vulnerabel manera nos grandinan. Nos a presenta un mocion pakico pasobra cu n'e momento aki tin un situacion dificil cu nos grandinan. E minister Ursell Arends a bin parlamento y a duna splicacion en cuanto di esaki. Tin un discusion, tin disputa entre Saba y e minister en cuanto di e subsidio cu nan a haya. Hasta tawata tin un caso, un kort geding den tapara y esaki ta influencia tambe e pago na trahadónan di e instituto aki i e ta influensiá tambe henter e vishon, e maneho di e instituto aki. I Saba ta konstatá ku durante e último añanan e kantidat di personanan ku mester di ayudonan spesífiko, ayudonan di verpleging, a oumentá drástikamente. 75 por siento di nan klientenan, nan populashon, tin problemanan ku demensia, problemanan bo ta bisa ku Alzheimer i tambe di kada di e personanan ku ta interná tin por ehèmpel entre tres ku kuatro malesanan króniko. Esaki ta un situashon ku mester tene kuenta kuné i ku no mag di deskartá. I p'esei nos di frakshon di avp skuchando tur lokual ku a bin i mirando tambe ku a drenta un karta di Saba ku ta grita pa asina nan wòrdu sostení den nan trabou ku nan ta hasi diariamente. Gobièrnu ta eksigí tambe ku nan ta hasi di nan banda i gobièrnu ta eksigí ku nan ta entregá tambe nan jaarrekening. Nan a entregá esaki, pero gobièrnu ta eksigí ku esaki ta geaudit. I e auditing aki ta kosta mas o ménos 125.000 florin pa aña. P'esei e fundashon aki no por paga e suma aki i tambe tin ku tene kuenta ku tur otro gastunan. Por ehèmpel, ora bo ta bai bin ku un jaarrekening, bo mester por kontrol, bo mester pone bo gastunan op orde. Ke men nos a bin ku un moshon, anto bo por bisa e moshon aki ta pa urgi gobièrnu pa asina otorgá e sumanan nesesario na Saba pa por kumpli debidamente ku su empleadonan. Pasando pa educacion, Via Moon Technical College, un opcion nobo pa studiantenan cu ta desea pa studia den exterior y no mester bay leu for di cas. E scol aki ta wordo duna na ingles y ta acredita pa ambos Merca y Colombia. Patrick Everon tin tur e detayenan. Manera kustumber, tur aña un grupo grandi di studiante ta prepará pa bai sigui studia den eksterior i desaroyá nan mes personal i profeshonalmente. Anualmente, e mayoria ta bai Hulanda òf Merka pa asina sigui nan trayektoria komo studiante, pero awor, último añanan por a ripará ku mas studiante ta eskohé pa paisnan alternativa pa e etapa aki di nan bida. Awor, Viamun Technical College, situá na Chía, Bogotá, por ta un di e alternativanan aki. Nos di Telenoticia a entrevistá rector di e skol, Ernie Lassen, pa duna e detayenan pa ku e skol nobo aki. E ta serki kas. E studiantenan no tin nodi bai Hulanda. Bo sa ku Hulanda ta hopi leu, e alojamiento pa keda den dorm, bo sa, no tin lugá hopi di keda. Pero na Colombia si, tin lugá di biba, e ta serka. E ticket ta barata, e prijs ta barata tambe pa skol, unda studiantenan por yega. Mami i papi por yega di biaha. Tin biaha studiantenan ta bai Hulanda, nan ta haya heimwee, nan ta sinti falta di nan ouders. Anto pa nan bin bek di biaha ta dificil, right? Pero na Colombia ta hopi comodo, e cultura tambe ta hopi cerca di cas. Ke men mi ta kere cu Viamun Technical College aki m'a haci hopi research pa haya sa kico e studiante di futuro mester. I ei m'a bai. M'a hasi e e ora e skol pa nos studiante ku e programanan ku mi ta ofresé. Viamon Technical College ta ofresé opshonnan amplio pa loke ta trata diferente estudionan. Señor Lassen ta amplia riba e opshonnan aki. International Tourism and Hospitality Management, esei ta ta mi mi área ku semper m'a m'a konsentrá rònt mundu. M'a traha varios parti di mundu ku esei i m'a prepará curriculum kaba na otro parti di mundu den esei. Studiantenan a pidi Business Administration. Segun mi research, esei semper mester tin pasobra studiantenan ke sa di finance, di accounting, etcetera. Business Administration, esei ta di dos. E di tres ta Information Technology, manera bo sa tin Artificial Intelligence, Data Science Analytics. Mester, bo no tin way out, bo mester siña esei. Full stack development, unda bo ta bira programeur. Anto nos tin tambe unda e studiante por siña ku cyber security i networking. Ke men e studiante por siña tres area den e information technology. Mi tin un mas ku bo no ta haya yun kaminda den Caribe ni Zuid Amerika. Esei ta Disability Studies and Inclusive Real World Education. Kiko ta? Manera bo sa, den nos pasado nos no a siña kon pa trata e personanan diskapasitá òf special needs, bo sa. Anto e área ei tambe ta un área hopi interesante, parti humanista, kon nos ta trata e hende siego, kon nos ta trata e hende mudo òf bo sa, ku no por tende bon òf den rolstoel etc. I nos turismo ta bai ta na esei. Ke men mi ta kere ku e programanan aki ku mi ta ofresé ta hopi bon. Tambe ingles, nos tin un English Academy, si ingles no ta full kla nos ta prepará studiantenan foral di Zuid Amerika. Tin un otro parti tambe ku den e high school mes nos tin loke nos ta yama bachillerato tékniko. Career and Technical Education ku ta e high school. Hopi biaha nos ta bai un mavo, nos ta bai un havo, nos ta bai un vwo, pero nos ta siña e parti tékniko. Anto esei tambe ta wòrdu prepará na e nivel di high school. Kemey tin vários área pa tin un demanda kaba, studiantenan ta pidiendo esaki, e stulnan ta kla pa e studiantenan por yega laga sa riba e website viamoon dot com. Nos tin tur informashon, unda por yena formulario. Pa registrá pa yanüari 2024 nos kuminsá. Preokupá p'e siguridat di nos studiantenan, Ernie Lassen ta menshoná ku e sitio unda e studiantenan lo keda ta unu sigur. Loke ta alojamiento pa e studiante, papelnan di visa, student visa, etcetera. Colombia ta stima nos Arubianonan. I e lugá ku unda nan ta bai keda ta hopi safe. I tambe nan por network ku e community ku tambe ta haya sa ku e ta manda un studentenstad. Ku unda nan yega nan ta hopi kómodo. E loke ta imigrashon, loke ta e student visa pa yega tur esei nos ta take care esei. Mi tin personanan enkargá, coordinators, ku ta yuda tambe. Anto e studiante lo yega na esei. Ami ta Patrick Evron pa Telenoticia. Pa mas informacion por bishita e website di Viamoon na viamoon dot com slash education. Ora nos bolbe nos ta conta bo di e obra teatral Spirito cu lo estrena pronto na Cas di Cultura. Ademas dia di pinta huña y drecha cabey bunita pa nos adultonan mayor na Club Kibrahacha. Nos ta bek un djis cu mas noticia. Un dia pa move curpa of djis relax. Conseho pa mi salud lo ta ideal. Mi ke wak competencia di Hot Wheels. Mi kier hunga riba caya, mi kier core rollerblade, mi kier hunga futbol sin auto. Awel boso tur ban caya, ban caya! Djadomingo, dies di sèptèmber, for di tres or di atardi te ku shete or di anochi, Nort ta invitá bo Ban Kaya! Lo tin live DJ's, mini feria, kaya di salud, diferente deporte, show pa nos muchanan i diferente fundashon dunando informashon. Lo sera kaya for di patras di Frans Figaroa, Lora Skina te ku Imeldahof. CD Aruba, Bario Unico, Ibiza i Centro di Bario Nort ta invitá bo pa nos promé Ban Kaya 2023. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon. Nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Abo ta traha den gobièrnu? Bo kier sa kon bo por hasi uso di prestatiemanagement pa bo desaroyo personal i profeshonal? Bishitá nos wèpsait na hrportal.drh.gov.aw i risibí informashon ofishal i detayá di e maneho di prestashon. DRH, e kurason di progreso humano. Laga mi double check e lastu kosnan promé mi biaha. Tarheta di krédito i multicard ta reglá. E kódigo sekreto di mi tarheta di krédito i multicard ta reglá? Tarheta di débito ta active pa uso den eksterior. I mi Banco di Caribe online token ta den maleta. Regla bo asuntunan finansiero promé bo bai ku fakansi. Risibí un balans digital pa pisa maleta grátis i biaha trankilamente ku Banco di Caribe. Bishitá nos wèpsait pa e kondishonnan di e kampaña. Banco di Caribe. Dia 20 di òktober i 21 di òktober Kas di Kultura ta habri kòrtina pa presentá un obra di outor noruego Henrik Ibsen yamá Spirito. Hilda Hellwig, ku ta un direktora internashonal di ópera, teatro i film, lo dirigí e obra aki huntu ku un elenko di aktornan lokal, manera Farita Luidens, Carlos Cruz, Ferdinand Franca, John Freddy Montoya, Tuesday Irwin y Dimanche Gonzalez lo percura pa pone drama y comedia pa asina wak un obra di nivel riba e scenario di Cas y Cultura. Aldrich Werleman tin e detayenan. Cas di Cultura y Farita Luidens ta presenta e novela di teatro Spirito. Spirito, un historia clásico cu tokenan moderno contemporáneo caminda cu ya e proceso di preparacion a cuminsa caba riba e scenario di Cas di Cultura y ta den e fase final pa presenta e obra den su totalidad. Un obra situa den e añanan ochenta, den e glory days di novelanan. Ke mene ta dramátiko, humorístiko, píkaro, e tin tenshon, e tin intriga. Anto nada mas y nada menos cu e directora sueco Hilda Hellwig ta esun cu ta dirigiendo e obra aki cu un cast di actornan fenomenal di Aruba. Señora Hilda Hellwig, cu ta un directora internacional di opera, teatro y film, nunca a pensa cu e lo ta na Aruba pa dirigi un obra teatral, menos cu actornan talentoso y profesional cu el a siña conoce a traves di un masterclass. Señora Hellwig al sinti e necesidad di prepara un obra pa presenta n'e comunidad di Aruba. With my knowledge om the life today on Aruba and those wonderful actors, I found a play for them which will be very actual and entertaining. So that that was my ground to start. For me it was absolutely the most important thing to play it in Papiamento, eh, to have it on a high level, eh, this fantastic drama. Could you imagine to only to listen it, it will be an adventure. E autor di Spirito esta Henrik Ibsen a presentá e obra aki na aña diesocho ochenta i un ku temanan ku tabata bastante fuerte pa e époka ei. Pero si mira e obra aki awendia, e mesun temanan ei t'ei ainda den nos sosiedat moderno. E tabata un temátika ku n'e tempu ei e tabata ègt un kos demasiado fuerte pa e temporada ei ku te hasta lo bira manera un eskándalo n'e tempunan ei. Pero loke ta trata ta di e problemanan ku nos tin den tur sosiedat. I manera ku tabata skibí na diesocho ochenta i un te n'e dia djawe te ainda e ta aktual. Ta problemanan ku nos tin tur dia den nos sosiedat, den nos hogarnan, den nos mesun kasnan. Un oportunidat úniko pa aktris lokal Farita Luidens aktua den e obra di un outor asina famoso, esta Henrik Ibsen, ku a sa di pone oudiensianan reakshoná na momento di presentá su obranan. Mi ta bisa bo, e koki, tin biaha mi ta lanta mainta, mi ta mi ta sigur ku mi ta bai aktua den e obra aki, pasobra e ta gewoon algo, mi no por bisa fantástiko, pero e ta e ta e ta algo pa nos komo aktor, e ta duna bo kippenvel. Mi mes, ora mi mes un aktua, mi mes a haya kippenvel di wak kon bon direktora nos tin i kon e por kambia kos, e ta fantástiko. E obra Spirito a ser adaptá na papiamento pa nos eksperto lingwista lokal Ramon Todd Dandaré i lo ser presentá na Kas di Kultura dianan binti i 21 di òktober kuminsando pa shete ora i media djanochi. Karchi lo ta na balor di 35 florin i ta optenibel na vários establesimentu komo tambe na Kas di Kultura mes. Protocol y credito di obra a ser sirbi, no ta keda mi otro cu invita pueblo di Aruba pa asina aki nan por bin disfruta e maravillanan cu nos tin pa comparti tanto di e talento local bao direccion di un experto internacional. Tambe mi kier resalta dos personahenan cu tambe ta forma parti di e grandioso obra aki cu no a ser menciona cu ta Ferdinand Franca y Tuesday Irwin pa asina aki den conhunto nos por mira tur locual cu Aruba tin pa ofrece. Bo tambe ta bai wak e spirito? No perdele! Aldrich Werleman, Telenoticia. Aña pasá Metabolic Foundation a kuminsá ku e proyekto yamá Surfside Science i resientemente a logra di finalisá e proyekto aki unda djaweps awor na Kas di Kultura kuminsá for di shete or pa nuebe or di anochi e fundashon lo presentá tur loke a sosodé den e proyekto Surfside Science. Señora Christy Metz di Metabolic Foundation ta elaborá e meta di e proyekto aki. Dus for di inicio di e proyecto nos meta tabata pa facilita e proceso pa analisa cambionan di nos costa y pa haci e data aki accesibel. Dus loke nos ta traha riba dje ta calidad di aire, pa wak cuanto stof tin den aire, calidad di awa, pa wak e temperatura di e awa, cuanto stof tin den awa y tambe cuanto oxigeno tin den awa, loke uiteindelijk nos ta traha riba dje. Nos ta wak tambe e kosta mes, loke ta e vegetashon riba nos kosta. Dus nos pensa bijvoorbeeld na Surfside tin hopi mata di fofoti riba e kosta, komo tambe den awa mes pa wak e yerbanan di lamá, un tema hopi interesante di nan aki, komo tambe e areanan di koral, inklusif e islanan ref ku nos tin riba nos kosta ku tambe ta hopi bálido pa nos na Aruba, i e kambionan di e kosta mes. Dus nos ta wak hopi bia nos kosta ta move durante aña. E moveshon ei ta tumando un sierto patronchi, e ta kambiando permanentemente òf e ta algu ku ta gewoon seasonal despues e ta switch back. Dus e tipo di data ei ta loke nos a aim pa kolekshoná, tanto pa aire ku awa ku sensors den awa i den ya den matanan pa kolekshoná esei i pa loke ta e e otro kambionan terestre òf marítimo nos a analisá nan usando imágen satélite. Sí, dus nos tin nos hopi kontentu ku nos a actually haya fondo di UNESCO pa sigui ku e proyekto aki. Anto pa ku esaki nos ke wak durante e aña aki nos a ègt enfoká nos mes riba Surfside komo nos pilot site. Awor aki nos ke nos ta buskando partners pa asina ekspandé e áreanan ku ta wòrdu monitoreá na Aruba beyond Surfside. Dus nos ta mirando diferente áreanan unda por tin gruponan komunitario òf gruponan por ta di piskadó òf hendenan ku ta hasi deportenan marino, akuátiko, ku lo kier monitoreá nan site, ku lo kier hasi uso di nos sensorsnan ku awor ki ta na Surfside i ke ekspandé e data satélite tambe pa hasi esei huntu ku nos pa asina ekspandé e porsentahe di Aruba ku por wòrdu monitoreá. Awe mainta nos di Telenoticia tabata presente na Club Kibrahacha pa motibo cu tabata tin un evento special pa clientenan relaciona cu e 38 aña di aniversario di e club. Na evento tabata tin corte di cabey, pintamento, wega di mesa y tambe ambiente musical. Y sin lubida e hende muhenan di Club Kibrahacha a worde trata manera reina awe, caminda pinta huña y tambe drecha cabey bunita. Alexander Lambrinus i Esther Kok di Lambrinus Barber Studio ta elaborá mas riba e dia di awe komo tambe a haya un bishita spesial di Minister di Adultonan Mayor, Ursell Arends. Di nos banda si, nos nos ta handle awe hende hombernan, pero nan tambe tin hende muher ku ta atendiendo nan pa nan huña, fönan, peña nan kabei etc. Nan ta bailando ei den nan kaha di òrgel ku hende grandinan ta gusta esei. Ta piká ku hopi muchanan awendia nan no tin tempu pa nan mama ku nan tata. Anto nan ta bisa semper honra bo mama i bo tata. Anto pa nos ta un tiki ku nos lo por hasi pa duna bèk. Pasobra tur e mayornan aki den pasado ta hendenan ku a sakrifiká pa nan famia, pa Aruba etc. Esaki ta e tiki ku nos por duna di nos banda bèk komo danki pa lokual nan tur a hasi pa nos tur. Directamente of indirectamente pa nos di Aruba. Bo sa sinceramente nos hende grandinan bo por bisa esey tawata esunnan cu a sin nan nos no tey sin nan nos no tabatin mayor sin nan nos no tabatin educacion asina ta pa mi ta di curason nos ta aporta algo bunita pa nos grandinan awe ta un dia hopi special pasobra bo ta mira e alegria den tur e grandinan caminda cu. Ora ku nan haya nan pelá na na new look nan ta sinti nan ku manera nan a kita un par di aña. Pasobra nos tin ku kòrda ku nos tambe ta yega na un edat di hende grandi. Anto mesun kos ku nos ta hasi pa nan nos kier pa mañan otro hasi pa otro. Kende un siña di otro i asina ta pa nos tur tene nos hendenan huntu, tene nan alegre. Pasobra un hende alegre bo tine hopi mas tempu na bida. Ami ta sumamente kontentu di mira kon Kibrahachi ta organisá pa tene nos adultonan mayornan aktivo. Awe mes nos por wak diferente actividad pa prepara pa e celebracion mes. Djabièrnè awor aki nan bo ta wak tin e barber shop ta corta cabey pa e hende hombernan, hacimento di cabey y tambe huña pa e e adultonan mayor y hende muhernan. Tambe tin otro adulto mayor cu ta bezig trahando riba nan propio artenan. Dus mi ta sumamente contento di mira con Kibrahacha sorry ta tene nos adulto mayornan activo y mi ta kere esaki tambe ta forma parti di e maneho, e vision cu nos tin pa tene nos adultonan mayor activo den nos comunidad pa asina ki nan nan por biba un bida cu ta saludabel y nan participacion tambe ta sumamente importante. Mi ta kere Kibrahacha ta un modelo perfecto con sector priva y gobierno por traha hunto pa logra proyectonan na beneficio di nos comunidad. I mi ta spera ku nos por logra konkretisá otro proyektonan tambe konhuntamente ku sektor privá pa brinda e asistensia i e ayudo i mas ku tur kos tene nos adulto mayornan aktivo den nos komunidat. Mi kier a manda un palabra di felisitashon na henter e organisashon, na e fundadornan i pero tambe na sektor privá ku a kere den e proyekto di Kibrahacha i mi kier felisitá kada un di e personanan ku ta kontribuí boluntariamente na Kibrahacha. Pa asina ki nan a tene nos adulto mayornan aktivo, pero mas ku tur kos bo wak e alegria ku ta biba den adulto mayornan ku ta kinan tambe. Dus un palabra di felisitashon i mi ta desea nan hopi aniversario mas tambe. Sèptèmber ta e luna kaminda ku Kouta Aruba ta organisá e siman di Kuida bo oido. E aña aki e lema lo ta otro i lo yama Siman di Konsientisashon di Kuido di Oido. Siguientemente ta sigui un splikashon amplio di tur e instansianan ku a join Kouta Aruba pa e inisiativa aki. Nos ta akinan awe tardi una bes mas pa nos anunsiá e siman di Kibra Silensio. Kibra Silensio, e palabra nos ta ta us'el un par di añanan kaba, Shatter Silence Week, i e aña akinan nos a, despues di un par di aña nos ta ta wak i nos ta biniendo i nos ta sintiendo e nesesidat di e oido. Hopi hende no ta para keto un rato e importansia di e kuido di oido te ora ku nan pèrd'é. P'esei e aña akinan nos lema ta wòrdu kambiá i e ta wòrdu bisá, Siman di Konsientisashon di Kuido pa Oido. Ta kere por ta e e e e konsientisashon, nos tin ku konsientisá un poko mas riba nos oido. Nos ta kuminsá mañan seis te ku diesinku pa nos duna e komunidat e oportunidat pa yama. E aña aki nos tin kuater lokalidat pa yama na un di e lokalidatnan aki pa hasi bo sita. Asina aki bo por haya bo sita pa bo por presentá na un di e lokalidatnan aki. Nos lo tèst durante e siman di kuota, di kuota su siman di konsientisashon. Ta dos persona ku lo ta na disposishon pa hasi esaki. Claro cu nos a traha un rooster hunto cu hunto cu service director y nos tin dos persona tambe na nos disposicion na SV San Nicolas caminda cu tur hende lo por yama y pa traha un afspraak. E numbernan cu por yama ta sinku 27 28 22 y sinku 27 28 82. Wak bo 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 sernan kerí i i let op i si bo ta ripará ku tin un problema ya yama pa hasi bo afsprak pa hasi bo tèst di oido e ta dura no mas ku binti minüt i den binti minüt bo tin un bon idea si bo tin un pèrdida di oido i si bo mester di un follow up si òf nò. For di awor por kuminsá yama FEPO pa traha afsprak. E telefòn ta 583 Djes djesseis nos ta habrí for di ocho or te 12 or pa tuma yamada i for di un or te sinku or. E aña aki nos ta hopi contento cu nan a cambia e nomber pa Concientisacion pa Cuido di Oido, pasobra esey ta un bon nomber pa e pa nos por concientisa e pueblo. Anto nos ta felicita nan p'esey tambe. P'esey mes nos kier coopera tambe e aña aki pa haci testnan gratis pa quota Anto tur hende por yama desde mañan te ku e ful e siman anto, anto nan ta haya nan sita desde dia 18 te ku 22. Por yama na nos numero di telefon 587 8885. Tur hende di Aruba ta welkom pa bin hasi e test di oido e siman di Shatter Silence. Boso por yama nos na 290 20 20 Of WhatsApp nos na 640 20 20. Let op je ouders, let op je kinderen als ze slechthorend zijn. De meeste mensen hebben niet door hoe slecht dat ze horen. Dus let op andere mensen en maak een afspraak. Mi kier a corda tur persona cu ta interesa pa haci test di oido, corda, haci bo yamada pa bo por haya un cita. Bo no por cana yega na un di e instancianan y sinta bo ta kere bo ta haya bo chance bo haci bo test. E cuponan ta limita y e ta bay hopi lihe, e ta yena hopi lihe. Dus yama. Mañan te dia diesinco ta tuma yamada pa bo haya bo cita y e test oficial ta cuminsa dia diesocho pa 22 di september. Y ora nos bolbe televidente cu nos seccion internacional 22 aña di prizon pa grupo The Proud Boys cu a ataca y destrui parti di e Capitolio di Merca dia 6 di januari 2021. Ademas, den deporte dos instancia cu ta uni pa un solo meta, contribui pa engrandece deporte na Aruba. Nos ta back mesora. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega. Laga mi bai wak. A yega. Bai bin spuit e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Bo hasi un bon trabou? Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Bin pa mi pincha kabes. Segun datosnan lokal, violencia relacional na Aruba a aumenta drasticamente. Violencia relacional ta violencia unda un persona ta herida of ta haci daño na un otro persona cu ta su famia, ta den un relacion amoroso of ta amistad di dje. Violencia relacional por ta violencia fisico, sexual, emocional, psicologico, verbal, agresion of menasa. Mi nomber ta Marianne Rodriguez. Violencia relacional ta haci mas daño cu nos wowonan por mira. I stopped it. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá. Pero tin biaha nos por sinti soledat i no ta fásil pa sosialisá. Pero awor semper lo tin un persona ku t'ei pa bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos ta un orea pa skucha bo. Yama un 25 ku pregunta manera, Unda tin aktividat pa adulto mayor? Kon mi por kombatí insolashon? Òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Hey! Abo ta kla pa un otro temporada di Anything Goes anto di un bachi completamente nobo? Hunto nos ta bai hari, gosa y disfruta di un otro temporada di Anything Goes asina ta Forma bo grupito di famia, forma bo grupito di amigo, prepara bo popcorn, prepara bo snacks, prepara bo bebida y sintonisa Anything Goes ariba e proximo fechanan cuminsando djabièrna awo, ocho di september, sigui pa djabièrna diescinco y tambe bintidos di september y pa nos culmina e temporada di Anything Goes ariba djabièrna seis di october a traves di Telearuba pa nuebor di anochi. Ami ta warda bo, mi ta spera cu bo t'ey. Anything Goes, otro temporada. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Kiwanis Club of Young Professionals hunto cu Perla Gymnastics a uni pa asina por recorda fondo pa e club di gimnasia por haya un flur special Pa sigui praktiká e deporte. Miembronan di Kiwanis Young Professional Aruba i Perla Gymnastics ta splika mas riba e evento ku lo organisá ku lo tin un durashon di tres dia. E aña aki tòg nos a kis pa focus un tiki mas den deporte. Esei ta pakiko nos a partner up en prinsipio ku Perla. E ta un evento ku nos ke rekouda fondo pa, pa bisa un dual purpose. Esaki ta pa rekouda fondo pa nos otro proyektonan manera boso sa Kipa ta konosí pa hasi bunita proyekto na manera Christmas in a Box, Back to School, i e biaha aki nos ke focus un tiki mas manera mi a bisa kaba den deporte i ta p'esei nos ta bai focus tambe ku òf nos a partner up en prinsipio ku Perla pa yuda nan yega na lokual nan ta nan flur. Un tiki mas di e evento aki e ta un fundraising event, e ta bai ta un kickball tournament. E ta bai tuma lugar dia 29 i 30 di sèptèmber, ke men e fin di luna aki. i e final ta wordo hungá dia un di oktober. Pa ku esaki nos tin te ku awor aki djesun tim konfirmá kaba. E evento aki manera nos a bisa ta pa rekouda fondo, dus nos ta invitá tambe ful e pueblo di Aruba pa join nos. En prinsipio e ta tres dia, ke men e final lo wordo hungá dia un di oktober. Nos ta bai tin pa ku esaki bar i kushina bon surtí. Uno pasá mi ta kòrda mi a sinta ku Kelly Di Kiwanis nos a brainstorm riba algun detayesnan y m'a breng voor cu nos ta bezig ta recaudando fondo of ta bay organisa cierto fundraising events pa asina recauda fondo pa cumpra nos mesun gymnastics floor cual cu ta un un di nos equiponan mas caro cu tini y cu ta un di nos equiponan mas necesario den momentonan aki. Despues nos a kombersá riba e parti di fundraising i despues di un par di, mi ke sa un luna despues, el a trese na dilanti ku e ta mas ku willing pa yuda nos den e parti di e fundraising. Dus nos di parti Perla nos ta super contento cu e iniciativa aki di Kiwanis cu nan ta willing pa organisa full un evento grandi pa asina recauda fondo pa nan proyectonan y tambe pa apoya Perla den e trayecto pa cumpra nan mesun gymnastics floor. E evento lo tuma lugar na Flatstone Ballpark cu ta na Piedra Plat. Dus importante pa menciona, nos ta cuminsa djabièrna, nos ta cuminsa cu un opening seis or, dus lo tin un un opening of un mini desfile cu lo tuma lugar djabièrna cuminsando seis or, djasabra weganan ta cuminsa y a caba pa dies or di meinta y djadomingo e final lo wòrdu hunga manera mi a menciona. I e final ta premirá di ter pa kulminá, e final lo kuminsá banda di shetor di anochi. Pues un biaha mas invitashon na pueblo en general pa bin suport nos di Kipa pa asina nos por yuda Perla Gymnastics tambe e wikènt di bintinuebe ku trinta di sèptèmber i un di òktober na Flatstone Ballpark na Piedra Plat. I den un segmento internashonal kalor ekstremo na Arizona ta kontinuá i outoridatnan ta preokupá pa e kantidat di persona ku a fayesé pa motibu di kalor. Ademas lider di e grupo The Proud Boys ku a ataká e Kapitolio di Merka seis di yanüari 2021 a wòrdu sentensiá na 22 aña largu den prizon i Antony Blinken ta bishitá Kiev pa asina mustra su apoyo na esfuersonan di Ukrania pa kombatí Rusia. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Aquí, en las instalaciones del médico forense del condado Maricopa, alarma que hasta el pasado 19 de agosto se han registrado 133 muertes por el calor extremo y se investiga si otros 341 decesos están relacionados a las altas temperaturas. El año pasado, en este mismo periodo, se registraron 82 muertes. Muertes que son prevenibles, pero desafortunadamente este año, con la ola de calor histórica, han incrementado. Según las autoridades de salud, un 34% fueron personas entre 50 y 64 años, un 41% han sido personas sin hogar y el 75% de los decesos han ocurrido a la intemperie, algo que no le sorprende a este trabajador de la construcción. Se siente caliente, sofocado, está muy, muy sofocado el calor y este, hay que tomar mucha agua. Lo mejor es mantenerse hidratado y en un lugar fresco, pero si se tiene que exponer a las altas temperaturas es necesario que reconozca los síntomas para evitar un golpe de calor. Los síntomas más comunes es dolor de cabeza, malestar, náusea, vómito, problemas para pensar y también dificultad respiratoria y hasta taquicardia, que es un alto ritmo cardíaco. Y para tratar de evitar muertes, las autoridades en el área metropolitana de Phoenix mantienen distintos refugios para el calor extremo, que incluyen autobuses con aire acondicionado. More than two decades behind bars for the man U.S. District Judge Timothy Kelly called the ultimate leader behind the January 6 attack on the Capitol. Tarrio was not in D.C. on January 6th, having been arrested days before and ordered by a judge to leave the city for burning a D.C. church's Black Lives Matter banner and bringing high capacity rifle magazines into the district the previous month. But the judge said even though Tarrio wasn't there, the Proud Boys leader, quote, had an outsized impact on the events of the day. During the months long trial, prosecutors showed evidence that Tarrio was readying for a revolution and helped create a command structure within the Proud Boys in the run up to the insurrection. Make no mistake, Tarrio told other Proud Boys on January 6th, we did this. During Tuesday's sentencing hearing, the prosecutor called Tarrio the leader of this conspiracy that targeted our entire system of government. Tarrio's attorney promising an appeal. Uh, we respectfully disagree, but yet we respect it. Uh, there will be a day and a time where an appeal will come, and we expect the appeal to come soon. El secretario de Estado de Estados Unidos, Antony Blinken, llegó a Kiev en una visita no anunciada el miércoles Justo horas después de que Rusia lanzara su primer ataque con misiles en una semana contra la capital ucraniana. El viaje de Blinken tenía como objetivo evaluar la contraofensiva de Ucrania, que lleva tres meses, y además señalar el continuo apoyo por parte de Estados Unidos y a los esfuerzos a Ucrania para expulsar a las fuerzas del Kremlin después de 19 meses de guerra en medio de muchas preocupaciones entre algunos aliados occidentales sobre el ritmo del progreso. Esto según lo han mencionado funcionarios estadounidenses. Tras llegar a Kiev, Blinken depositó una ofrenda floral en el cementerio de Berkovetke para conmemorar a los miembros de las Fuerzas Armadas ucranianas que perdieron la vida defendiendo al país. Se espera que se reúna con el presidente Volodymyr Zelensky, además con parte de su gabinete ejecutivo, precisamente para discutir la contraofensiva y los esfuerzos de reconstrucción en curso. Durante la noche, Rusia disparó misiles de crucero contra Kiev en el primer ataque aéreo contra la capital desde el 30 de agosto. Esto según lo señaló el jefe de la Administración Militar Regional de Kiev. Los restos de un misil caído impactaron las instalaciones de una empresa en Kiev, provocando un incendio, además de daños al equipo de la empresa. Desde Washington, Sofía Pisani de La Voz de América para Telearuba. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e miho programacion. Pasa un feliz anochi. Te mañan.